Assalamualaikum. Hari ini aku mau permak si tampilan mesin cuci aku yang polos ini. Ini mesin cuci merek Sharp yang bukan atas. Warnanya ini sebenarnya rada grey, jadi nggak putih polos. Tapi kita mau bikin lebih cerah. Nggak lebih cerah juga ya, lebih bermotif. Nah, pertama kita bersihin dulu semua permukaannya pakai spons dan air sabun, semprot-semprot, bersih-bersih, gosok-gosok, karena ini umurnya udah 3 tahunan lebih kali ya, jadi harus dibersihkan dulu, kemudian dilap pakai lap kering, jadi nanti nggak ada kotoran-kotoran yang menempel di stikernya nanti. Jadi aku tuh mau pakai stiker wallpaper gitu. Jadi ini stiker wallpapernya aku belinya di Shopee. Ini yang ukuran 60 x 300 cm atau panjangnya 3 meter gitu. Harga per rollnya ini per 3 meternya itu aku dapat harga di 36.500, lagi promo juga kali ya, ada diskon. Ini motif yang garis diagonal. Jadi sebelum pasang itu kita harus semprot-semprot si bagian permukaannya itu dengan air sabun, bisa air sabun atau air sampo. Nah, aku lebih suka pasangnya itu pakai kain kayak gini buat ngilangin gelembung-gelembungnya. Jadi sebelumnya itu permukaannya kita semprot, baru si stikernya kita tempel. Jadi ketika stikernya itu rada kurang pas, kita masih bisa ngelepasnya. Kalau nggak pakai air sabun itu, kalau kita udah nempel terus udah salah atau rada miring tuh jadi susah ngelepasnya. Jadi kalau pakai air sabun, nanti kalau misalnya ada miring atau ada yang kurang pas, dan kalau ada bubble atau gelembung-gelembungnya tuh bisa cepet dirapihin gitu. Nah, ini bagian atasnya juga ditutup juga pakai lapisan berikutnya. Nah, buat lubang-lubangnya nih kayak lubang handle, lubang cantelan juga dipotong pakai cutter gitu. Nah, ini nih tampilan akhirnya kayak gini. Tuh, lebih bermotif kan ya? Oke, sekian videonya. Semoga ini bermanfaat ya. Kalau ada pertanyaan silahkan ditanyakan di komentar. Assalamualaikum.